Mog Bormar terrorist ókkole larái goré fán fán goríyaré, dase ki nam hoó, nizor koumoré gótti niyalai di félaiyé. Góror saman nin tará beggín nizar goi. Tóile furai di féler. Tóile manúic dase ehón zore biziyaré, roide furiyaré, becá beci ocúkor mazé, musibotor mazé mubtala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jami Arkanor báiyain, bóinain, mujahid mumin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ówa giyé. Ar kalimát oti awaz oti honó ekkán zodi bec kom faiyé dóile jami Arkanor mumin báiyain, mujahid, maf gorí diba buli acá gorómor. Tóile aijjar hotágin onorar hañsé foóñsai diya zar. Becá beci zorurot óiye de hísabe woktítor uore. Tóile mor báiyain, diyan ekkán mouzur uore dase hotágin hoó zaibou. Onora hámica zendilla gour goríyaré fúniyaré age boçór, héndilla yó fúniyaré dilot kólaiyaré muúmikká age boçíba buli acá gorómor. Tóile mor báiyain, Bangladecór hálot, Bangladecór situation bodoli zargói. Tóile añára zedúkun Bangladecór mazé rifuji así, yá baár decór mazé así, honó uggúa maiya morot, honó uggúa báiyain bóinain de añára Bangladecór siyasotor mazé á nogoijjúm, galoré nokúliyum. Kiyólla Bangladecór híin añárar báiyain. Hítarar decór hálotor babote, hítarar decór fózator babote, hítarar decór faáthir babote añára galoré nokúliyum, mor báiyain, meérbani goríyaré. Toóu Bangladecór mazé becá beci gom manúic ó asé, hóraf manúic ó asé. Añára bicí gom manúic asé de híbar hotá dóriyaré yó honó faáthi nogoijjúm, honó faáthi uzu noóiyum, honó gal nokúliyum. Hóraf manúic asé de híbar hotá dóriyaré yó añára Bangladecór situationor babote, hálotor babotor mazé honó uggúa faáthir uzu hotá nohoiyum. Dase ki nam hoó, honó hotá háñ edde ná añára dase gal kúliyaré hotá nohoiyum. Hás gorí Bangladecór honó báiyain dase ki nam hoó, honó zagat hoijja fózat óiye, honó zagat tíyaiyé boiccé, añára híyot zaiyaré notíyaiyum ói. Onora hotágin buzí faró né hoó zani? Ó mor Rohingya báiyain bóinain, fura duniyar kunar mazé asó de beggúnore hoómor de mor báiyain. Bangladecór dase báiyain, honó zagar mazé sair zon, fañs zon, dui zon, tin zon, 10 zon, 50 zon tíyaiyé. Tará honó hotá hoór, tarár decór babote, tarár hókumotor babote, tará honó kiyá siyasi hotá hoór, ze honó hotá hoór, añára híyot zaiyaré noódda tíyaiyum ói. Tók de honó faáthir uzu hotá hoiyum, fólana gom, fólana hóraf, tók de héen hoiyum, tók de oinno honó kiyá awaz diyum. Bangladecór báiyain zodi honó zagat tíyaiyé dóile, asé dóile añára híyot noódda zaiyum. Hotá buijjó né ze onora? Eé, tohón tolla bóli nizor foran zodi basaitó mone hoó dóile, nizor izzot basaitó mone hoó dóile, nizor koumor hál haliyotoré dase ki nam hoó, basai rakító mone hoó dóile, añára Bangladecór ziyán ekkán hálot faida óiye, hé hálotor babote añára á nogoríyum, gal nokúliyum. Honó faáthiré dase ki nam hoó, sabot nogoijjúm. Añárar héçe honó hók asé né? Faáthi sabot goríbolla añárar hók asé né? Bangladecór siyasotor mazé añára gal kúlibolla añárar honó hók asé né? Bangladecór báiyain honó mikká boiccé, honó mikká miting gorér, honó hotá hoór, héçe zai añára fúnibolla, híyot zai boibólla añárar honó hók asé né báiyain? Abodon iín siyasot buzí fara foribó, siyasot buzí fara foribó. Kolec no táile nolec táka foribó. Añára beggúne bou fuain siní, thiañ foicá siní, gór bari beggín siní, cónsariyot, eé? Iín kiyólla no buzítam? Bangladecór uore añárar honó hók nái, añára Bangladecór meéman gorba hísabe, añára toitta híyot así de, añára decór mosola hól óibolla bóliyaré añára híyot entezar gorí de. Tóile añára decór mosola hól ónor fúañre fúañre añára decót añára de aiccúm, añára decór nam ki ze? Arkan. Eé, Arkanor añára Rohingya koum. Tóile añára Arkanor osóli nosóli dase bacinda koum. Girós Arkanor añára. Tóile añára Bangladecór mazé rifuji óiye de kiyólla, añáráre haçi félaidde, mari félaidde, híyanolla bóliyaré furai di félaidde, híyanolla bóliyaré añárar foran basaibólla, essa itta híyan mazé añára tíyaiyí goi de. Boiccí de uddá no, híyan mazé ekkená gorí entezar gorí de. Toi entezar gorí de hé zagar mazé, hé zagar dase maincór, hé zagar hókumotor siyasotor mazé, honó awasor mazé, honó fózator mazé, añára zaiyaré hañdá maron, añára zaiyaré gal maron, añára hañdór lon, hé fózatoré. Yían añárar ham né ze, añára híinor laik né ze, Abadan, abadan onoráre akéri ekkán kalimat onoráre hoó zar. Honó ekkán siyasi hotár mazé Bangladecór báiyain honómikká boiccé híyot nozaibá. Honómikká maramari óiye híyot nozaibá. Siyasi hotár mazé han nodibá. E fathi o fathi hén hoi gal nokúliba. Meherbani goríyaré. Beci ijjotot táiba, beca beci faidat táiba. Gomó nohoibá, hórafó nohoibá. Kiyólla gom adde hóraf híin hítar hé decor maincé, dase hé decor hálot zane de. Tuñí ki zano? Gom adde hóraf hoibálla. Aññí gom hóraf hoibálla honó añáttu hók asé né? Honó hók nái. Añáttu honó fathir abas dibálla hók asé né? Nái. Yián añár decó no, toi añár híin koumó no. Añára musolman hísabe bái, innamal mu'minuna ikhwa. Añára musolman bái de, lekin tarár siyasotor mazé, tarár hókumotor mazé, tarár cábor mazé, tarár pablikor mazé, tarár decór mazé añára á gorón, añára suk don, añára nozor don, añára honó hotá abas don, añárálla bili háram, háram, mana, mana. Onorár fuaindóre mana gorí do. WhatsApp or mazé, TikTok or mazé, YouTube or mazé, Facebook or mazé Bangladecór babote á nogoríballa biliyaré. Bangladecór pablikor babote, Bangladecór hókumotor babote, Bangladecór babote honó hotá á nogoríba meherbani goríyaré. Á goijjó de óile filmiya golotot táiba. Ó mor holizar báiyain, onoráre mui ekkára akéri mesej domor, mor mesej cán fúniyaré onorá muúmikká húciyarir sáte age boçíba biliyaré dase ki nam hoó, acá goromor. Tóile dusára nomboror mazé ehón Arkanor hálot beca beci andár. Mog Bormar terrorist ókkole larái goré fáñ fáñ goríyaré, dase ki nam hoó, nizor koumoré gótti niyala di félaiyé. Góror saman nin tará beggín nizar goi. Tóile fura di féler. Tóile manúic dase ehón zore biziyaré, roide furiyaré, beca beci ocúkor mazé, musibotor mazé mubtala asé. Zedúkun baár decór dase ki nam hoó, foicáwala báiyain ókkol asó, nizor koumolla biliyaré, nizor zobinolla biliyaré, onorá thiañ hín dháli felaibá biliyaré mui acá goromor. Mor muhtaram báiyain, janor kurbani sára, malor kurbani sára dase dec nofá, dec notákile koum basai nofaré, din Islam baki rakí nofaré. Onorá hotá hín gom gorí buzíba. Añáráre, añárar agor ulama ókkole, dase ki nam hoó, danicuar ókkole hotá hín buzái nofare de kiyólla hoór né, hítara nizor mofad sára á nogoré. Nizor dase ki nam hoó, leidari sára, nizor thiañr bunda sára, nizor gorosi sára hítara á nogoré. Tinnán jinísoré sámne rakíba mor muhtaram báiyain, incáalla biiznillah duniyaitou kamiyab táiba, akérotou kamiyab, akérotor mazéu kamiyab táiba. Nizor koumoré rakíbolla biliyaré, nizor táibolla bili ahámcá zobinor dorkar. Hé zobin híyanolla bili holla di féla foribó, thiañ hamaiya thiañ beggín di féla foribó. Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhuttú nouwan adde 13wan cúnar duan accíl, beggín di félaiyé Mokka Córifor azadilla, Modina Córifor azadilla. Mon nobuzó, Hozorot Hamzala rodiyallahu taala anhu noiya cádi óiyaré holla di félaiyé. Dase jonnotottú Allah tabarak wa taala dase ki nam hoó, malaika di fethaiyaré gusoloré fura goijjé. Jonnotor húr ókkol aiyaré thanathaní gorér. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame e hotá sáhaba keramor muúntu tozkera gorér. Toóu hóntolla bili mor muhtaram báiyain, eto boro dorojat, eto boro izzot, eto boro kamiyabi, iín ki loi hásil goijjé dé? Ne, nizor jan di félaiyé dé hétolla Allar rastar mazé, Allalla biliyaré, nizor hamaiya thiañ di félaiyé dé hétolla. Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur hañsé Allah tabarak wa taala salam fathaiyé dé. Tóile héntolla biliyaré, ó mor muhtaram báiyain, fura duniyair kuna kuna zedúkun foicáwala ókkol asó, Arkanor muúmin báiyain bóinain, beggúnoré hótom gorí féler Mog Bormar terrorist ókkole, felain di mari mari eré, 1942 lóti aijja foijjonto, itará Mog Bormar terrorist ókkole añáráre añárár decótti keéngori hótom goríbou, tará felain híbar mazé asé. Añára hon felainor mazé así? Añárar nozoriya hondilla, añárar báfa hondilla, endilla né hono Mog beradar, Moge hókumot goijjé, Mogor fúañti tákiyum, Mogor bukot táka sára añára dase Arkanot tái nofaijjum, hono hendilla né? Saiyó mor báiyain, aziya hono bicí roón gorí hono hotá hoó nozar, sukori homi giyé goi, toi hé hísabe onoráre beca beci cúndor gorí dase hotá ín hoó zar, Kuran hádisor rucnir uore, onorá saiyó Mog beradar hén nohoibá, Mog sára añára Mogor bukot dase tákiyaré, notáki nofaijjum hén nohoibá. Tabaze furan Moge nomarer, noiya Moge marer, hotá híba nohoibá. Aduwullah, adu nobi alaihissalam, adu mumin, Allah ducmon, nobir ducmon, muminor ducmon, Rohingya koumor ducmon, Mog Bormar terrorist, iínoré dase ki nam hoó, iín dase bidecitta ókkol, báca ókkol, ei Mog Bormar terrorist ókkolóre cáçai cáçai kotol goríbolla biliyaré, onorá beggín toiyar óiba biliyaré acá goromor. Ó mor báiyain, jan dhálo, mal dhálo, nizor koumoré basailó, nizor woton, piyara woton, Arkanoré basailó, din Islam kaim goró. Ó mor báiyain, fissá no zaiyó, Zit fozit muúmikká zo, 1 thiañ di baade ar 1 thiañ dibolla de asé kiram hoó, eé? 1 thiañ di baade 1000 thiañ dibolla kucíc goró, 1000 thiañ di baade 1 lak thiañ dibolla kucíc goró, nizor jan dibolla kucíc goró. Ze cobab ókkol begarit ói zagói, hé cobabor de asé juan ókkolor de asé kiram hoó, ei de asé kiram hoó, koum de asé duniyaittú fana ói zagói. Kiyólla? Juan híbaye holla no dedde hétolla, juan híbaye self defense no goredde hétolla. Ze koumor foicá ola bokil ói zagói, hé koum híba duniyaittú fana ói zagói, hé koumor zobin hótom ói zagói, hé koumor din hótom ói zagói. Kiyólla? Foicá ola bokil, bokille hálantiya zurai no dedde hétolla. De asé bokil foicá ola híte thiañ dháli no dedde hétolla, hálantiya zurai no dedde hétolla, koumore training di fouji banaiyaré lorair mukabelar mazé toiyari gorí no dedde hétolla. Hé bokillar de asé kiram hoó koum duniyaittú hótom ói fúrai zagói, zobin fúrai zagói, din fúrai zagói. Toi hóntolla buli mor muhtaram báiyain, tinnán cizoré muúntu rakíyaré onora fóori jan mal dhálo, fóori jan mal dhálo. Tóile kiram hoó, ze koumor lidar buzdil, dini Islam kissú no zane, Ingirasor fúnde fúnde duñre, Mog Borma terroristor tabbe gore, e tabbe goróiya, Ingirasor fúnde fúnde duñroiya, Kuran hádis no buzé de buzdil, e buzdil anari zodi lidar muúntu agoi mukoddima goredde óile, hé lidaror de asé hé buzdil anari de asé kiram hoó, hítar koum anon fanon duniyaittú fúrai zagói, hítar koumor zobin fúrai zagói, e koum hínottú din Islam hótom ói zagói. Toi hóntolla buli buzdil ókkolor ze manúic mukoddima gorer abi zabi, buzdil ókkol Islam no buzé, Kuran hádis no mane, héndilla buzdil maincór hotá no dóriba, onora meherbani goríyaré. Ó cobab báiyain, jan dibolla toiyar ó, mal dibolla toiyar ó, foicá ola ókkol, tuañgor ókkol, onora bañdí bañdí no raikkó, koborot zaiba goi háilla furu, tuáñr cis bis híin loi, tuáñr fuzzí ainde, tuáñr egana gucíye, tuáñr dhon sompotti thiañ foicá híin loi, zenar adda kúlibo, nicár adda kúlibo, tohón tolla buli din táite añço, sompotti táite baço, foicá ola ókkol koumor, nizor zobinolla, nizor hókolla, nizor koumolla buliyaré, nizor de asé kiram hoó, din Islam kaim goríbolla buliyaré, onora jan mal dháli age baçíba buliyaré acá gorómor. Ar koumor juwan ókkolore hoóide modde mor báiyain, gairotor mazé aiyó, hímmotor mazé aiyó, imanor mazé aiyó, ettefakor mazé aiyó mor muhtaram báiyain. Zodi ettefakor mazé no aiyó de óile, imanor uore no aiyó de óile, akhlakor uore no aiyó de óile, hímmotor uore no aiyó de óile, Mog Borma terrorist ókkolor zindigi bór de tole haça hálot tákiyaré, onora anon fanon hótom ói zaiba goi. Hóntolla buli koumor juwan ókkol, onora gairotot aiyó, hímmotor mazé aiyó, akhlakor mazé aiyó, imanor uore aiyó, muúmikká age baço. Tóile koumor zitará buzdil manúic, lidar ókkolor, din no buzó, Kuran no buzó, de asé Mog beradar maror, ó báiyain híin no hoiyó, híin no hoiyó, muúminor de asé kiram hoó, dilor mazé sénak no golaiyó, muúminor dil no báingó, tuáñrar de asé Mog beradar honódin ói faribó né? Kafer hodin beradar ói faribó né? Ar kafer sára Mog Borma terroristor bukot táka sára tuáñra tái no faribá, kiyólla hoór? Hé golot hotá no hoiyó báiyain, koume atikká sáçai doriyaré tuáñrare loraiyaré zogora di félaibo. Mog sára Arkanot tái no faijjum hén no hoibá, Mog beradar no hoibá. Zodi Mog beradar hoódde óile, Mog sára tái no fariyum hén hoódde óile, Ruáingga koumor imandar muúmin ókkole tuáñrare sáçaiyaré zogora di félaibo mor báiyain. Anari hotá híin no hoibá. Allaye Kuranot mana goijjé, kafer hodibá tuáñr bái óit no fare. Kaferor fúañti ze tákibo hoó, híte yó kafer ói zagói. Tohón tolla buliyaré mor báiyain, de asé golot hotá no hoibá, golot abas no dibá. Tui de asé kiram hoó, koumore bála hotá hoó, nize yó bála ham goró, nize yó jan mal dhálo, koumore yó jan mal dhálibolla buliyaré torji do mor muhtaram báiyain. Jazakallah khair.